Bonghjornu à tutti, hè un piacè di ritruvà vi per una settimana nova d'È campà quì. Emu sceltu u Niolu sta settimana, una prima tappa in paese di Corscia, in u paisolu di Agosta, per ritruvà un abitante di u paese, anziana insegnante, ritruvemu à Lucia Memmi. RCFM, È campà quì. U mo paese, u mo paese. Hè una parolla per mè chì hè assai, assai impurtante, u paese. Allora, eiu sò nata, bè, sò nata quì, dormu in a casa induve sò nata, è sò partuta perchè a mo mamma hè morta à 10 anni, u mo babbu era pastore trà Niolu è Balagna, per què. Dunque sò partuta à 10 anni è ùn aghju pigliatu cuscenza chì sò stata sradicata cum'è un arburu chì hè piantatu bellu, e radiche sò belle prufonde in a terra, è eiu m'hè parsu chì, ma mi ne sò avvista assai tardi, chì sò stata sradicata, dunque per mè, aghju fattu a mo vita, dopu sò stata studiente in Parigi, sò stata finu à 27 anni, da 10 anni à 27 anni in Parigi, à Nevers, in a Nièvre cù mo fratellu. Aghju passatu ancu à Nevers, è per mè a Corsica era e mo radiche. Mi paria chì surtianu i mo pedi è chì eranu prufonde in a terra. È per mè era un bisognu. Aviu una bella vita in Parigi, ma sò partuta furia, quandu ci hè stata un'elezzione, a diritta avia paura chì a manca passi, è dunque avia fattu a mo dumanda per esse prufessore in Bastia, in Corsica, era ausiliare, ùn era micca titulare, è ci hè statu pienu ghjente di l'epoca chì simu tutti rientrati à tempu. È sò rientrata in Corsica è per mè era una maraviglia d'esse ghjunta in paese, d'esse ghjunta in Corsica. Per mè ritruvava veramente e mo radiche. Allora sò stata, aghju fattu parechji affari, sò stata prufessore, dopu aghju passatu un cuncorsu per esse capu di stabilimentu. Sò ripartuta in Parigi à passà lu. Dopu sò rivenuta è, bon, l'insignamentu per mè hè una passione. Pensu chì ùn pudia micca fà altru affare chè d'esse incù i zitelli. Micca i chjuchi, ma i maiò, enfin, per mè hè statu, ancu avà, sarebbe quasi pronta à ripiglià u mo travagliu, perchè m'hè assai, assai piaciutu. Quandu sò entrata, dunque, era prufessore in Aiacciu, è custì emu decisu, aviamu un capu di stabilimentu, Christian Guadagnini, chì hè di Vivariu, chì ellu hà accettatu chì fiamu u corsu, l'amparera di u corsu. Dunque emu cuminciatu à amparà u corsu à i zitelli. Ma era, à l'epoca ùn c'era ancu CAPES, ùn c'era nunda. È emu fattu una squadra chì si chjama Squadra di u Finusellu, è à l'epoca ùn aviamu micca, ùn era micca à moda, u corsu. Emu fattu trè libri, ancu quattru, ci n'hè unu chì hà un pocu più soldi chè noi, dunque hè ellu chì, Dominique Ottavi, hè ellu chì ci hà messu i soldi, emu fattu quattru libri per l'amparera di u corsu. Sò stati, pensu, i primi libri d'amparera di u corsu. Per mè era impurtante di rivene in Parigi è di ritruvà un pocu a mo cultura è a mo lingua. À ritirata aghju sempre avutu a mo passione per a cultura è per a lingua, a cultura. Dunque, a mo passione, sò chì travagliu assai per l'altri, per a Liga contr'à u cancaru. Quessu mi piglia assai tempu, è per aiutà a ghjente, è facciu parte torna di un associu, Collectif Corse Santé, nant'à a salute, perchè emu principiatu à travaglià nant'à a salute quandu ci vulianu, quandu vulianu fà parte u SAMU 2B. Dunque, emu cuminciatu à travaglià, dunque sò stata un pocu in listessa squadra, è po mi piace assai travaglià, enfin, travaglià, ùn travagliu micca, ma u mo grande piacè hè d'esse à Musa Nostra. Musa Nostra hè un associu culturale, è custì mi campu perchè trovu u piacè di leghje, di cunnosce i scrivani chì vene, è a lettura, perchè quandu sò in paese, ancu in e mo muntagne, un libru in e mo muntagne, per mè hè u più grande piacè. Et demain, de Corscia, nous irons à Albertacce pour retrouver une coiffeuse installée depuis quelques mois. Il s'agit de Christelle Albertini, qu'on retrouvera dans son salon de coiffure. À demain donc pour notre deuxième étape d'È campà quì dans le Niolu. RCFM, È campà quì.